Hello, moi naam Hikon, apni khan saise Hornbill TV, etia Nagamese News Roundup janai do. Jorhat District laga Nirmal Charali Truck Stand osor te Animesh Bhuyan, kun All Assam Student Union laga Brahmaputra Anchalik Somiti koina ekta association thaki ase, etu laga education secretary thakishe, taike bishi manu pra rasta te chokra hoi kena mari kena morai dishe. Etu incident hua piche te taike Jorhat Medical College te admit kura piche te doctor pra murishe koi kena janai dishe. Etia tak Jorhat Police pra inquiry kuri kena tinjon manu ke arrest kurishe. আমি একবিংশ শতিকাৰ তৃতীয় দশকত য'ত আমি ফিতাহি মাৰি ফুৰোঁ যে সাংস্কৃতিক ৰাজধানী যোৰহাট, সম্ভ্ৰান্ত মানুহৰ ঠাই যোৰহাট, সেই যোৰহাটত আজি ইমানটা বৰ্বৰ আক্ৰমণৰ, এচাম পশুৰ এনেকুৱা ইমানটা বৰ্বৰ আক্ৰমণৰ বলি হৈ এজন সম্ভাৱনাপূৰ্ণ যুৱক, এজন ছাত্ৰ নেতা অকালতে হেৰাই যাবলগীয়া হ'ল। এই ঘটনাটোত লগত যোন জড়িত আছে কোনো কাৰণতে ক্ষমা কৰিব নোৱাৰি। ইতিমধ্যে আমি জিলা আৰক্ষী অধীক্ষক, উপায়ুক্তক আমি স্পষ্টভাৱে জনাই দিছোঁ, 24 ঘণ্টাৰ ভিতৰত প্ৰত্যেকজন দোষী, সৰু হওক বৰ হওক, প্ৰত্যেকজন দোষী যদি কাৰাগাৰৰ ভিতৰলৈ নাহে, যোৰহাট স্তব্ধ কৰি দিয়া হ'ব। স্পষ্ট কথা।